Hnub no tab tom tuaj mus saib lawv cov nyuj sib nraus. Tab tom tuaj mus saib cov nyuj sib nraus na, tab sis mas tsis paub tias lawv tso nrau los los tsis tau na, tab tom tuaj mus no na. Tib neeg coob li coob na, lawv tsab thaiv ab. Nag hmo lawv twb xov xov vaj mas tab tias lawv tsam thaiv na, tshaib txawb pawg lug li na. No tshaib kiag. Tab tom tuaj mus na. Tsheb no coob, tib neeg los coob, txog kiag ntawm ngã tw qhov chaw, tib neeg nyob coob dua ntais ntawd na. Txog kiag ntawm qhov ngã tw tib neeg nyob coob dua ntais ntawd na. Tsis tau pom ib tug nyuj kiag puas yog? Lawv tseem tab tom khi vas los mas tso nyuj mus puas yog? Tib neeg coob puv ko tsaus ntuj nti xwb. Tim ngã tw, ib hnub tuaj lawm dub dub lawm. Tib neeg tab tom tuaj zom zaws. Ib ntsis lawv tso rau peb rov qab thaij dua na. Npaj tso, lawv npaj tso nyuj sib nraus no lauj. Lawv npaj tso na. Las. Saib nyuj sib nraus na. Tab tom npaj tso lauj. Lawv tsis tau tso los lawv tsis tau cab los hauv vooj ne. Tib neeg coob puv kawg li. Tab tom npaj yuav tso ntag, tab tom npaub tha na, npaub tha yuav tso nyuj sib nraus na. Cab los no. Tab tom cab los ntag na. Tab tus no ces nqaim tseem zoo nws zoo a. Yog lawv pom kub dawb paug na. Los txog zem no. Tus no xub pes tsawg no ne? Xub muag do. Cov xub muag nrau ntej ntag no. Kub dawb paug. Zem no, tawm kawg na. Paj los no. Thaum puag ta los ib co lawv hais tias tsis sib haum lawv rov qab cab tawm, yog no tso dua ib tug tshiab los na. Tso dua ob tug los dua na. Tus no kab hawj tag kawg na, saib na. Tus no loj tag qis os. Lab tus no qis. Loj tag qis. Cuag dev xwb ntag, kais kev cuag dab tsi ntag na. Qhib kev. Tej kub luv los rho ntau ib siab tso no thiab yog. Cab los ntag na. Npaj. Tus ua cas li koj nyob li me ntsis ncaws rog li ntag. Ua lam khi ua kiag. Tus daj ko kub ntev kawg. Saib mas tus daj kub ntev, tus daj ko. Loj tas. Loj tas. Tus dab tuav rawv hlua tsis tso hlua li tus no. Tus no lawv tab tom muab tus no. Tus dab mas haj yog tsis tso hlua, tso hlua mas tus dab caum ntag. Tso hlua mas tus dab caum deb. Yog las, npaj tsos na. Tsis hnov npe paub yog tus twg, tus tswv ces yog Txwj Puam Xyooj tab sis los rab dub nciab tsis plaws nrad tab no mas dub nciab cuag khub li ntag. Nyob pem no pom tsis meej rab dub nrad li. Nrau, ntxhais yog nrau tsis tau rab nrad, rab nrad yog tias qus neeg heev. Rab nrad tsis kam tso hlua los. Rab nrad tsis tso hlua hab. Tso hlua muab tsis tau hab. Paub los rab yau los. Rab pem no. Tus pob tw rau xwb qais rab dub yog tsis nrau los. Tsis tau tso hlua ntag na, tsis tab tom tuav hlua ntag, ob rab no kuv tuav hlua li xwb os, ob rab no. Rab no mas yeej tsis tso hlua li ntag lauj. Nrau lauj. Nrau lauj. Ob tug xwb cas nqis peb tug ne. Rau ntxeb txeb saum no mus ne, nej cov siab saum ko na. Tsis pom lawv lub ya ya saud ya los thaij lawm. Nyob saud los xauj. Ob tug no mas nrau ntev zog, ob tug puas tab ko lawv yuav deb them los puag tim Thaib los nrau ib pliag. Ob tug no ntshe yuav tsoo kuab los cas nrau ntev yam. Nrau puag tid, nrau puag tid tom tid. Tus dub. Rab no yeej ntag. Ntev dhau ces koj tso ces lawv tshau tiag. Yog koj tus ko txhob cab tuaj mas. Yog tias yus cab ib tug xwb, yuav tso tus ntxwg nrau, cab tus ntawd tuaj dhau tas mas cab tus tuaj tuaj. Nws sawv no, tus no mas tus muaj koob nrov npe tshaj plaws nyob nram lawv lub zos Thab Me Hais na, thoob xauv no, muaj koob nrov npe loj tag nrho. Kub mas ntev tsheej dag, kub mas ntev tsheej dag ntag na, cuag muas lwj cov li ntag, tshuav tsis ncau kub ncau ceg ntag os. Kub mas ntev, kub mas ntev cuag twm li ntag. Ob tug kub twb los khawm ua ke li na. Tus no yog tias lam yog muas lwj mas ntshe ncau 11 sab yim cuaj ceg kub mas nrau ntshe yuav haib ntag pab. Rab no tos koom loos lawv nyuj thiab twm qaib coj saw nyiaj saw kub los nej saib, coj tej kaj saw kub saw nyiaj mas ntsuab xiab caj dab. Rab no ib rab kub loos, caj pau ib rab siab lawm. Tus sib tus nyuj, nws yog tus heev tshaj plaws no. Lawv tsis tso nws cia yeej li no puas yog? Lawv ntshai los? Lawv tsis tso no. Tso kuv nrau tsis tau mas. Lawv tso kuv lawv tus nrau tsis yeej a. Ob tug liab puas tas thiaj li nrau tau tus no xwb, tus nyiv hu npe kuv nrau tsis tau tus no ne. Tus hu npe nrau tsis tau a. Es lawv twb npaub tham ne. Tus no kob them los, qhov los txog hauv lawv twb ntshai, lawv twb tsis, lawv twb nyoos, lawv twb tsa tsis dawb tom. Lawv tsa tsis dawb lawm khuv xim kawg peb tsis tau pom nws nrau ne. Lawv hais cab nyuj cab 3 nas this los txog tshav ntag. Tab tom los. No mas heev kawg thiab, ob leeg tuav hlua ntag. Rab nyuj no nyob hauv tsev seej phem, rab no thiab tsis tawm rau nram tshav tsis pub nrau av ces tuaj yus xwb. Nyob tsev kaw nkuaj seej phem a. Rab dub puas los mas. Rab dub tsis los rab dub lom mas. Lom lawm tus ntawd ua zam nyij. peb tus lawm. Tus no nyooj lawm cuag tsov li ntag, nej saib. Kais kev tshaj plaws ntag. Luam peb tus, nqaij tshab nyuam nrau ib thab twb luam peb tus. Muaj ob tug lawv tsis kam tso nrau li, ob tug ko heev them lawv ntshai them lawv tsis tso nrau li mas ob tug ko tsis tau nrhwv li, poob koog kab los hauv tshav xwb. Cov no tus tab tom hais tus puas tab nrau yeej los, tus puas tab dub dub nrau yeej lawv los ntag nrau tus no ntag. Yog tias nws tsis los no mas nws txawm cia swb nyoos ntag tsa sib dawb. Tab sis lawv tab tom tso los 3 nas this no, nej saib nyuam qhuav mus 1 nas this ntau twb los txog nrad. Tuaj txog lawm tso xwb tej thaum ntshe, tej thaum nws lam yeej. Los txog nrad lawm, nej saib. Tus no dub kawg nej pom tsis meej li. Vim rau qhov nws dub ces pom tsis meej nws li na. Cab los, los ntag. Npaj nrau ntag cov yawg na. Tus daj no kub ntev dhau lawm mog. Tus dub na yuav swb pab, tus dub na yuav swb las. Tus dub swb a. Swb tiag lauj, swb lauj. Tus dub na swb tiag. Tus dub no swb las. Los txog tshav tsis tau nrau twb swb lawm tus no. Rov qab tso, rov qab los ib lwm kav nrau, tsis kav nrau li lauj tus no. Tus no mas swb has li, sab tso ncau mas. Luag twb paub luag swb sib muab luag cab los dab tsi ne. Luag twb paub luag swb lawm pheej muab luag cab mus cab los dab tsi, luag yuav khiav tawm na. Rau ntag no. Nws twb swb swb tag nws nrau yeej tias. Rov qab los peb rab na. Rab puas tab los ntej kiag sub. Thaum no lawv tso rab twg ne? Rab dub tab nyuam qhuav yeej. Yeej tus no, yeej tus no mas yeej li los. Tus dub dub ko mas nws lam ua txuj ko xwb os, nws lam ua txuj khiav khiav ko nrau kiag mas nws muab nws lawv tshoob yos tshoob yos ntag os tus dub dub ko. Nws lam ua cai ko xwb os, twb thov. Khiav lauj, nws sab ho. Rab dub swb lauj. Yog no lawv rov qab tso dua ob tug. Lawv hais nrov nrov npe nyob rau teb chaws Nyab Laj nrau yeej qab teb qaum teb ntag na. Tab tom tso ob tug nrov npe tshaj plaws nrau yeej qab teb qaum teb na. Tus puas tab los lawv tsis yeem tso nrau, lawv ntshai lawv cab tawm lawm na. Rov qab los dua ntag na. Tus no mas Ob tug no mas lawv tso nrau, ob tug no mas lawv tias yuav nyiaj no mas kim, lawv tsis tso yuav nyiaj tso ua si. Rau yuav nyiaj. Ob rab no lawv tso nrau kav nyiaj no mas lawv kav kim, lawv tsis, lawv tso ua si peb saib na. Lawv twb tsau zaim tsoo keb tag lawm na. Los ob tug no yog ob tug liab plooj ho kub mas ntev kawg. Ob tug no mas ob tug tias nyob rau peb teb chaws koom hoj los yog ob tug loj tshaj plaws thiab kub ntev tshaj plaws lawm. Tus no tus nyob rau lub teb chaws Kuam Huas na, xav Kuam Huas na, xav Kuam Huas lawv hais tias noj nrau noj li 10 tawm xyoo los ntag na. Noj yeej li 10 tawm xyoo, noj zaim li 10 tawm xyoo los ntag. Tus kub ntev ho lawm. Tus kub ntev ho noj nyiaj ntau. Nrau ntag pab cov yawg na. Nrau ntag na. Ob tug no no me nrau ntag. Kub ntev, kub ntev tsis muaj ntsob. Nej nyob cooj los peb tsis pom li os. Peb tawm no no mas. Yog lawv twb tis npe hu nyuj khuab tais nyob rau teb chaws no. Yuav swb tiag. Ob rab no yog ob rab muaj yeej muaj swb nyob rau lub teb chaws no xwb ntag os. Kub ntev tshaj plaws nyob rau lub teb chaws no, yog ob tug ho loj tshaj plaws yog ob tug no. Ob tug noj zaim leej twg yog ob tug no xwb ntag na. Tab sis yog nws tsis tau swb ib tseem kawg mas nws yeej tsis tshua lam khiav sai os. Cuab tsis tshua tau, txhais tes cuab tsis tshua tau. Rab loj puas paub dai tias rab loj paub li. Yog no tab tom nrhiav kaus ho es yuav ua kom yeej kiag no na. Yog nej mus coob li lawm os. Thaij tas peb cov khav zam tsis pom li. Tus nyuj kub ntev ntawd tus nyuj nrau puas zog tshaj plaws. Trọng tài thì ta vào và mấy thằng vào quay vào làm gì. Ngoài này cũng quay được rồi mà. Khiav ti no khiav tiag lawm. Nrau cas nej yuav mus txog nram ko li os? Hab tseem nrau nram ko hab cas na. Mus, mus kiag, mus kiag. Nrau nram ko. Nrau nram ko. Nrau tau. Nrau tau lawm, mus saib zaum zaum. Leej ntes tau lawm los yog, leej ntes tau lawm los yog koj tso ne. Ntshe nrau los. Yuav tau nrau ua si no, koj lam nrau nws nej txhob tham tham. Tag tod li. Cov no tuag los cia li txhub li xwb los tsis hab tsi os. Ob tug no mas tso zau liau ne, mas tseem zaim ne. Tej niag puv nkaus tej kev tej no na, saib. Puv nkaus tej no puav leej yog saib tuaj saib nyuj sib nraus xwb. Tseem nrau lawm cas nej yuav mus saib coob tag npaum li nrau tiag pob. Tus ib txwm yeej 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 mas nws yeej yuav tsum yeej ntag lauj yog. Tag li no xwb lauj. Lawv twb tso nrau tag, tso zau liau ob tug heev tag kawg tso nrau, tab sis nrau tag lawm, ces no ces peb saib xaus no xwb na.